szelest falban, czerwień gwina, głęboki rozdzierający śpiew i pełen ekspresji taniec. To właśnie flamenco, pradawna sztuka cyganów andaluzyjskich, znana na całym świecie. Można ją było podziwiać także w stolicy Warmii i Mazur. W gorące hiszpańskie klimaty przeniósł olsztynian zespół Contratiempo. Marta Bartoszewicz. Najważniejszy jest rytm. Wybijają go nie tylko grający, także śpiewający, tańczący i obserwujący flamenco. Sztuka zrodziła się jako prymitywna muzyka ludowa, połączenie kultur perskiej, żydowskiej, egipskiej i średniowiecznej muzyki gregoriańskiego chorału. Mamy różne style, czyli palo, tego flamenco. Jedne wyrażają emocje wesołe, radosne, inne smutne. Więc wiadomo, że człowiek każdego dnia zmaga się z własnymi emocjami, więc na przykład wchodząc na scenę często musi zapewne wejść w jakąś rolę. Contratiempo od 7 lat koncertuje w Łodzi. Założyli go Jarosław Czajczyński i Filip Swinarski. Z artystami gościnnie wystąpiły olsztynianki Magdalena Czyczyn i Magdalena Faszcza. Męski śpiew to jest rzadkością. W Polsce jest niewielu mężczyzn śpiewających flamenco. Na świecie jest ich wielu. Głównie śpiewacy to mężczyźni. Flamenco w Polsce znane jest od 15 lat. Według muzyków to filozofia życia tych, którzy szukają wolności i stale są w drodze.